Pak, beli. Pak. Dah. Kita mau jajan ini. Lihat yang ada apa aja ini. Buat si Bape ini. Apaan, bukan jajan burger ini. Dulu mah bilang ini jagung nutup kok. Nah, ini sama ini kali po ya, biar mulut si Babe redup dulu. Ini ya po, berapa po? Di sono goceng po, murahan po. Bentar po. Buat si Babe ono ini. Aku lagi gerutuh baik katanya. Apaan? Serius? Masih? Apaan tuh, orang dia kagak cerita apa-apa. Ah, lidah po. Ya, parah banget po si Babe. Kapan ngomongnya po? Babe. Si Empo diajak ngobrol lah, mau kemana dia? Enak. Enak si Babe nih. Bikin mulutnya meleduk-meleduk ya. Ya po, ya po. Padahal udah viral, bukan lagi katanya. Emang lu viral gimana sih, Po? Nah, emang iya, dia ngomongnya begitu, mau kawin lagi, jangan dikasih. Ya Allah, Po. Masih anaknya dulu, anaknya pengen kawin. Lah iya, ayah aja belum kawin, udah mau kawin lagi masa. Dia. Duit juga kagak gablek. Nah, itu dia. Makan gabah mulu. Makan nasi. Iya, daun singkong nyolong lo sama di rumah engkong sebelah no. Makanya udahlah, lu bilangin jangan kawin lagi. Ah, anak aja ini nggak beres sih Babe. Gitu. Ya. Ya udah dah, ntar saya bilangin dah. Iya dah. Oh. Tuh lu bawa nggak bayar, lu jangan ngutang duit ya mari. Ntar ya, Po ya. Dah. Ya. Bapaknya yang kawin lagi. Lah dia aja belum kawin lagi. Udah kawin dulu duluan dan bapak lu. Udah, masuk. Udah malam juga kali ya. Gua punya apa? Keren kagak nih pakai baju. Baru gua beli kemarin ini. Ya, udah jauh-jauh beli. Sampai ke Blok M, Blok M. Keren juga sih katanya sih. Udah body kayak gini. Tapi kira-kira gua enggak ya. Udah malam ini. Ah, si Peggy juga belum pulang. Ah, emang gue pikirin lah. Yang penting gue happy. Belum. Aduh, Yayang. Ah, datang dia. Ada deh. Be, sepatu gue mana ya? Kayaknya gue taruh sini. Ah, bodoh ah. Gue pakai sendal bayar. Inilah, kagak ada ngeliat. Ini si PI kemana kali ya? Ah. Be, mau kemana ini rapi bener? Apa urusan lu dari mana, PI? Udah malam, mas masuk. Ah, banyak lagu-lagu. Ini gue mau ke warung. Lah ini udah beli cemilan sama minuman. Ah, gue mau nyari rokok. Masuk, termasuk angin aja. Ah, bodo amat. Dih, lu masuk Babe. sana. Ah. Ini ora urus dah. Babe gue mau kemana ya? Gue curiga nih. Jangan-jangan ketemu wadon nih. Pak, rokok. Toko ah. Deh, aki-aki malam-malam. Nah, apa sih kok udah keren kayak gini masih edah mulu. Kita kan mau apel kok. Tuh lihat tuh, udah keren begini bujuk buset dah. Masih salah balik gitu dah. Mau kemana? Biasa, kita mau nemenin yang kita gini. Rokok dulu dah. Apaan? Santu biar kerenan dikit gitu. Batang. Batang. Gengsi kali. Udah, bungkus ya. Duitnya mana duitnya? Ilah gampang ntar ada CPI gampang. Duitnya mana? Ntar gampang dicatat aja dulu dah. Ini kita mau pergi kok, mau ada janjian ini. Makanya udah keren gak kok? Ya keren sedikit. Dempo dah. Udah keren kayak gini masih dibilang ya, sedikit. Tua-tua, gaya-gayaan. Kita masih muda kok. Emang kita kan udah kagak pantas apa? Ya kagak. Oh, Assalamualaikum. Keren banget. Waalaikumsalam. Lu ngapain nyusul ke warung PI? Lu lihat tuh PI, babe lu. Udah. Dah. Bener kata si Empo ya. Kan? Emang dia ngomong apa? Bilang. Babe mau kawin lagi kan? Lah, emang kalau gua kawin lagi ngapa PI? Tobat ya tobat. Lah, emang apa gua suruh tobat? Masa kawin? Anaknya aja belum kawin. Lalu nya aja kali emang tuh cewek kagak mirip lu. Kayaknya gayanya kalah sama gua. Ganjenan babe lu tuh, PI. Ya Allah, Be. Tampang udah begitu kusut. Udah kok kan? Iya, Pak, sebungkus ya. Udah ini cemilan gimana? Ah, buat lu aja, gua udah malam nih ya. Ya Allah. Yuk, assalamualaikum. Si babe yang banyak lagunya, Pok tuh. Jangan Pok. Ah. Kelakuannya. Udah, Bos, saya kejar apa? Ya udah sana pergi. Ya, babenya. Udah umur udah kesono. Pakai galak mau kawin lagi. Bangetan banget dah. Ya, biarin beda biar dia sadar. Insap. Ih, PI. Bodo amat dah, mau tidur.